I need girl wey tall, tall. Come get ukwu, ukwu, this nyash. Jesus! Oh my God! Jesus! I'm okay. Oh my God! Yo guys, it's your favorite girl, Amadiva_dance, and I'm here with Caleb Nuts. Omo, if you no know Caleb, you know nobody. So guys, if you can see behind me, they are here on a blind date. This one na special blind date. So let's see how it turns out. All right, now I think my work here is done, and I hope my client finds love today. I swear, I don tire. All right, now peace out. All right. So guys, we're gonna start by asking them to introduce themselves. Let's start with, okay. Hello. How you doing? I'm fine. I'm fine. Yeah. What's your name, please? My name na Ugo. Ugo Merit. That is my name. Okay, can you tell us the kind of girl you are expecting to see today? I need girl wey tall, tall. Come get ukwu, ukwu, this nyash. E get big nyash. Na wetin me I need sef. Wetin I need. Okay. Come o, come. And she go fair well well. I no dey like all this black girl. Ha! Wait o. But bros, when you talk to me on the phone, your voice no dey like this, abi wetin happen? I no understand. Me too sef. Which kind question you dey ask me? No be me call you yesterday. Okay, let's move over to, hello, hello, sweetheart. Please, can you introduce yourself to us, please? My name is Chichi. Okay. Do you need anything? I need a guy, So, tall, huge, wait rich. Now, I'll be the one to ask you. All right, my dear. The kind Sorry. of guy you want. Sorry. Okay, oya, tell us the kind of guy you want. All right. I need a tall guy, Okay. huge, Okay. rich. That's what I need. All right. Thank you. It's the voice for me. So at the count of three, I will ask you both to turn. One, two, three. Why are you not talking? I sent her picture to you and you're looking at her like that. Do you know her before? No be wetin I see for picture be this o. How? I no. Eh? No be wetin I see o. Come. This person wey you see here, me, I know am o. Hey. I know am. I dey see am for Abuja, wey dey even dey stand for road. No be this thing na I tell you o. Wait, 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 wait. You dey try call me ashawo? Wait, are you trying to call me ashawo? Wait. Wait, wait. You, I know you. You be our akwụna, akwụna Abuja. Me, I know you, maka Chineke. I know you. Which one is akwụna Abuja? I no understand. I know. I know this guy. My friend wey dey for Aba, when he come my side, he carry this one o. He carry am o. Hey! I know you. Please, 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 please. I can't take this from this young man. This Tamara call me akwụna Abuja. Do you know the meaning of akwụna Abuja? Wait. Do you know the? You don't understand the meaning of. Hey. Wait, Jesus, Oga, wait, wait. Na me dey call akwụna Abuja. Hey, Oga, wait. Na me dey call akwụna Abuja. Wait, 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 Chichi, wait. No, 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 no. See, Caleb. Chichi. Oh, God. Chichi. Never reach that level, abeg. Madam. Please, I don't like this. Please, please, I don't like this. Caleb, why are you doing this to me? Please, I don't like this, Chichi. Oh, Caleb. What's going on? I don't understand. See, the problem is I've tried my best. I don't even tire. See, Caleb, see. Caleb. Wait o, wait o. Make I Oga, you sef dey calm down. Ọmụnwa ka aba na-amụrụ ọkpọ. Even my own pass your own. Wait o. My madness pass your own. Oga, dey calm down. I dey tell you. The both of them, they don tire me. The both of them, I don tire. He don even, oh, Makachi. See, look at me now. See, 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 see. I can't take this from this guy. Caleb, na me you wan fight na? You wan fight am? Caleb. You wan fight woman for my front? Oga, wait now. You wan fight me? See, make you no try this nonsense wey you wan do. You wan fight No fight, no, no do am. No, abeg. I know say you dey stand. No, I no. Make I tell you. No, next time, no carry this idiot come where I dey now. Talk. No, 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 no dey insult my client. No dey insult my client. Hey. You wan fight me, ba? Stop, abeg. Why you dey cry now? Stop. It's okay, Chichi. Wait, see. It's okay, I'll find I will handle you. Just hold on. Wait, jeez. Ah, ah. Leave me. Leave me. Caleb, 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 Caleb. Easy. Wait, wait, wait. Jesus. Caleb. Hey. This guy call me Akwuna Abuja. This guy call me They help me now. They separate them. Call me Akwuna Abuja. Wait. You. Hey. You see? No, but yeah, wait. This one I do, I no like am. I swear I no like am. Chichi, see as you hold am. Chichi, see as you hold this guy. Caleb, no. You see am? You see am? Which kind thing be this one now? Wait, see. I no like am. This one dey do me. No like am. Come, come, come. Come, make I tell you something. Come. Come, make I tell you something. Come now. Which kind thing? I no even, wetin cause the fight? Wetin you wan tell me? Wetin cause fight now? The problem with this guy be say he too get anger issue. All the blind date wey I dey give am na fight, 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 fight. Why you dey too dey vex like that? Same thing with Chichi. Chichi, why are you always angry? Caleb, not. Why una dey do like this? I blame you. Wait, make I talk. Wait. Wait. Okay, come, come. Make everybody get wetin dem want. Chichi. Na wetin you want? Wait, Chichi, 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 wait, I wan ask you something. Chichi, can you come? Can you come? Just you comot your wig. You dey sad me o. This idiot here na akwuna o. Akwuna. My friend. Why you dey insult am? No dey use that word. My friend na pure. Do you know the meaning of akwuna? Do you know the meaning of akwuna? Jesus. Onye a na-eti. Hey. Onye a na-eti. Allow am. Stop using that word on her. No do anything. Hey. Leave am, leave am, make come. See, no, no. Wait, see, wait, Jesus. Wetin? No try that. Akwuna, akwuna. Stop it. Stop it. Stop it. Akwuna, akwuna. Abeg, help me now. Caleb, akwuna, akwuna. Jesus. Caleb. Why you dey do like? Abeg, abeg. Caleb, no. Abeg. Caleb. Oh God. I no dey like am. Akwuna, akwuna, carry this guy. Wait. Do you know the meaning of akwuna? You know the akwuna Abuja. I know, I know. You know akwuna Abuja. Caleb, you don't know akwuna Abuja. Akwuna Abuja is a bad name. Akwuna Abuja is a bad name. Ogwu kwambo. Caleb. Onye batara ogwu. Onye batara ogwu. Jesus. Caleb. Oh my God. Caleb. Jesus. I'm okay. Oh my God. Caleb. Akwuna Abuja. Chichi, Chichi, abeg, stand up. Akwuna Abuja. Stand up. Akwuna Abuja. Akwuna Abuja. You take ground, you dey say if you stand up. It's okay. Hey. Why you dey do like this now? Eh? You say if you stand up. All the mouth wey you dey make now, see wetin dey do you. Wetin happen? You fight me. We never even talk anything. Una don dey fight. Why? Make una calm down now. Chichi. Wey be Chichi? Which one be Chichi? Na you be Chichi. You don do. Wait. You wan fight me? Can you just calm down? See, leave am. I go face am now. Hey. Chichi, why now? Eh? Why He call me Akwuna Abuja. I know. You know the meaning of Akwuna Abuja? Hey. Afa Aja ajọ njọ. Mụ ka ọ kpọ Chichi ka ọ kpọrọ akwụna. Na-eme ihe ndị akwụna. The last number akwụna. Onwe ka si ihe It's okay, Chichi. It's okay. Na-eme anya. Adị nke akwụna. Onwe ka si ihe akwụna. Onwe ebe ya onye n'ike ndị ka akwụna. Your wife dey born akwụna. Oh God, this guy kparịrị m. Ọ kparịrị m. Mụ ka ọ kpọrọ Akwuna Abuja. Yeah. Chichi, don't. Caleb. Chichi, don't. I don't want to know your name, please. Hey, Chichi. Caleb. I don't like it. It's I want to okay. show this guy. Chichi. See, you see this bandage? Wait, wait, Jesus. Wait now, wait. Wetin dey go? Wait, Okwu okwu kpọọ m Akwuna Abuja. You wan kill woman? Jesus. Eh, eh. Wetin I do you? Wetin I do you sef? Wetin I do you? Eh? Jesus. Wait, abeg now. You don do. Hey, abeg, abeg. Abeg, no, you don do, abeg. Wetin I do you? You form. Caleb, respect yourself. Which kind thing? Caleb, respect yourself. I don't like this thing. Which kind thing? Allow this guy, let me show you. Which kind thing? Please, abeg, abeg, calm down. Respect yourself. Jesus, Jesus, Jesus. You now come, you. Caleb. You. Caleb. Caleb. Ah, now, wetin be this one now? Caleb, onye egbukwa. Caleb. Which kind thing be this one? Caleb, woman, dey dey kpata I will never bring this guy on my show. I swear to God, I will never bring you on my show. Which kind thing? Who I wan separate? All of una hand be like iron. Just embarrass me for my show. Eh? Calm down now. Bros, calm down. These people go kill you for here. I swear to God, I will deal with this guy. Two of una dey get issue before. You and Chichi. I no dey like am. You see, you see, see wetin dey do me. I see am. Abeg. Don't touch me. Don't talk to me, Caleb. I'm sorry. Don't talk to me. It's okay. Chichi. Caleb, I'm not happy with you. Chichi. It's okay. I'm not happy with you. Chichi, I'm sorry. You keep on bringing men that. Ah, Jesus. See, Jesus. Stop this way. Hey, you don do now. You don do. Guy, guy, no do like that. Stop this way you dey do. Jesus. Chichi, don do. Ah. Talk to me again. I no like am. Caleb. I no like am. But you tell me say you like this girl. Why you come do like this? Like, eh? I don't think I Onye awa I be another person. Eh? Onye awa akwụna. Ha? Ọ na-eso nwoke wewe. Na akwụna ka ọ bụ. O chere m amaghị onye ọ bụ. Caleb. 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 You have insulted. Which kind thing be this one now? Which kind? Which kind? Chichi, Chichi, Don't come here again. Chichi, Chichi, Caleb, Chichi, don't ask me those questions. Chichi, You keep on disgracing me. Chichi, Chichi, dey calm down. I'm not happy with you. I want you to I don't like wetin you dey do. Chichi, abeg, I want you to go. It's okay. Chichi, Chichi, it's okay. Chichi, Chichi, na me dey call you. Eh? Chichi, na me dey call you o. Chichi, na me dey call you o. Which kind thing be this one? Where you dey go? Where you dey go? No follow them. Where you wan go? No, you don Wait. do. Abeg. Make I wait. Abeg. Make I warn you. If you know me, you no go bring akwụna come, Abeg, abeg, don't come here again. You don see, this place dey hurt me like this. Abeg, you don do. I dey come back. Abeg, abeg, dey go like this. Which kind thing be this? I go come back. Hey, Jesus. Ah ah. Two of una know each other before. Which kind problem be this one now? Eh? Ha. Please, eh? It's okay, please. I'm really sorry. Hope they no wound you. Abeg, make you leave me. Which kind thing be this one? Abeg. Eh? I know say, I see, I know say that guy, eh? Which kind thing be this one? I no like this kind thing. Which kind embarrassment be this one? Abeg, abeg, I'm sorry. See, see, I promise you, I use God beg you. Abeg, make you no vex. I promise you, I no go disgrace you like this again. I no know say this guy. Shebi you tell me say the girl don. Shebi you tell me say Chichi don change. Eh? I no know say this kind thing go escalate reach this level. You suppose check whether both of them know each other. Abeg, make you no vex. Carry them come blind, they call Abuja. I no even understand. They no even introduce themselves properly and all that. Abeg, make you no vex, abeg. This kind thing no go happen again. I know say na your show, abeg, abeg. You don do, I don tire sef. Abeg, abeg. Jesus. Sorry, abeg. Sorry. Hope say they no injure you. Hey, anwụkwanụ, biko. No worry, no worry. We go go do small checkup for you, abeg. No vex, abeg. Where my Obama dey go? I don Sorry, I will come.